Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Hello everyone. Today I want to talk about the Malawi Congress Party National Executive Committee, NEC. Ndifuna ndikambe zimenezi because the executive inakumana and, among other things, zimene akambirana kumeneko akuti the party has agreed to rally behind Dr. Chakwera and it has paved way for all political traders to exit the party. And akuti people did not lose confidence in Chakwera, but they will try to find out kuti chimene chapangisa kuti tiluze masankho ndi chani. First and foremost, ngati postmortem isinachitike yofufuza kuti chapangisa ndi chani kuti tiluze masankho, zonena kuti people did not lose confidence in Chakwera mukuzitenga kuti? Komanso chinthu china, ngati tikukonza chipani, kumene kukuyenekera kukonzedwa koyambirira ndi ku national executive. Ngati pali anthu amene they have contributed kuti lero tipezeke tili kunja kwa boma, ndinuyo anthu a executive. You have failed to deliver and, to be honest, the executive is rotten. There are few individuals amene muli ku executive amene we know kuti ndinu amene mumapanga ma decisions ku chipani and you impose them on other people ndikumanamizira zina lokuti executive ndimene yakumana, yakambirana izizi. Anthu ena amavomera because they are afraid of losing their positions kapena amakana kuti aoneke ngati kuti ndowukira in the name of kuti muzanena kuti uyu si wathu. So amavomera ma decisions ena amene ali olakwika just because they are trying to protect maudindo awo. Anthu ena anangoakakamira maudindo yet alibe mphatso ya utsogoleriyo. They are not qualified to be leaders, koma kumakakamira kumakhala ku executive. And we know kuti some of you munawinira just because you had resources, komano otherwise spirit ya leadership mwa inuyo mulibemo. And this thing is the same ndi Achakwera. I for one loved Achakwera kwambiri and I had all my confidence in him kuti he can do better and dziko li akhoza kulisintha kwambiri and even chipani akhoza kuzisintha. Komano the way Achakwera has governed dzikoli komanso mmene ayendetsera chipani, to be honest, he has destroyed the structure of the party. Komanso one thing I've learned ya Achakwera, chinthu china ndichonena kuti samakumbukira anthu akachitira zabwino. Ndikunena izi because there are people amene anagwira ntchito kuthandizira chipani chija kuti chifike point yoti chitenge boma. Kuli anthu aini ake a chipani, not aini ake as in kuti amene anachiyambisa chipani, koma people that are loyal to MCP, people that by blood they are MCP, amayuza ma resources awo facho chikonda chipani kuthandizira kuti chipanichi chilowe mboma, amene anaononga kalikonse kawo kuthandizira. Koma when Achakwera went into government, anthu onsewa wawa sanakumbukiridwe. Anataya anthuwa ndikumatenga anthu awo ochoka nawo ku chalichi, azinzawo amene anali azinzawo, and they were letting those people control the system ya dziko. Anthu oti si achipani, anthu oti they did nothing, anangobwera kuti iweyo upeze ntchito mboma ndekuti ukhale kuti ndi wochoka kwa chili kumwendo. If you are not from that side, ndekuti sukhala pa mpando. And they use that word of kuti uyu si wathu komanso uyu ndowukira. Anthu aja amawukira because amamva kuwawa kuti they sacrificed for the party, koma ulo chipani kuwaganizira ulo kuwakumbukira aliko. Anthu akuvutika kunja kunoko. Anthu ambiri, they have suffered nthawi imene Achakwera anali mbomayi, yet chinali chipani cholamula. They were doing ma business awo MCP ili kunja kwa boma, amayenda bwinobwino and amathandizira ndalama zimenezozo ku chipani. Koma kulowa mboma ndikuwafinya anthu aja, ndikuvutika, ndikumapeza kuti they are suffering, yet chipani chawo chili mboma and not even giving them opportunities. Even leroli kuti kukhale convention ku MCP, even Achakwera kuti akapikisane nawo, I don't think Achakwera akhoza kawina ngati presidential candidate ku MCP. Kuti anthu akavoteza chilungamo, they will not do that. And even nthawi yolembesa ku Lilongwe kuno, Central Region, kuti anthu ankakana kukalembesa. Anthu amachita kukalembesa chifukwa chosinthanisana ndi soya pieces, machita kuwapasa soya pieces. Anthu amakana kupita kukalembesa just because they had no confidence. And mmene anthu anavotera pano, it was a vote of no confidence chifukwa cha mmene zinthu zayendera. So zonena kuti executive. Nthawi zonse muzipanga impose maganizo anu on other people just because you want to cling to power, kumabisalira kumbuyo kwa Achakwera. Izizi sizoona. You are killing the party. There are a lot of people amene akayankhula chilungamo mumatenga kuti ndiwukira, and enanso pano pa video iyi adana nayo just because I've said the truth. Koma executive, ndi inuyo anthu amene mwapha chipani ndipo mukupitirizabe kuononga chipani, and inuyo mothandizana ndi Achakwera, you have destroyed the structures of the party, zimene zitatitengere nthawi kuti chipani anthu achikonze kuti chibwerere mmene chinalili, which is not fair, because pali anthu ena ake chipani chamangochikonda. And amene muliso ma political traders oyambirira ndi inuyo anthu amene muli ku executive, because some of you are not even MCP. You came to MCP and you are surviving in MCP because muli ndi maudindo. Kungoti lero muchosedwe m'maudindo muchipani, mutuluka, mukalowa ku chipani kina. Yet kuli anthu amene olo patavuta patatani, they still stand with MCP. Panopa ali ku opposition komwe. Hello everyone. Today I want to talk about the Malawi Congress Party National Executive Committee, NEC. Ndifuna ndikambe zimenezi because the executive inakumana, and among other things zimene akambirana kumeneko akuti the party has agreed to rally behind Dr. Chakwera and it has paved way for all political traders to exit the party. And akuti people did not lose confidence in Chakwera, but they will try to find out kuti chimene chapangisa kuti tiluze masankho ndi chani. First and foremost, ngati postmortem isinachitike yofufuza kuti chapangisa ndi chani kuti tiluze masankho, zonena kuti people did not lose confidence in Chakwera mukuzitenga kuti? Komanso chinthu china, ngati tikukonza chipani, kumene kukuyenekera kukonzedwa koyambirira ndi ku national executive. Ngati pali anthu amene they have contributed kuti lero tipezeke tili kunja kwa boma, ndinuyo anthu a executive. You have failed to deliver, and to be honest, the executive is rotten. There are few individuals amene muli ku executive amene we know kuti ndinu amene mumapanga ma decisions ku chipani and you impose them on other people, ndikumanamizira zina lokuti executive ndimene yakumana, yakambirana izizi. Anthu ena amavomera because they are afraid of losing their positions, kapena amakana kuti aoneke ngati kuti ndowukira, in the name of kuti muzanena kuti uyu si wathu. So amavomera ma decisions ena amene ali olakwika just because they are trying to protect maudindo awo. Anthu ena anangoakakamira maudindo, yet alibe mphatso ya utsogoleriyo. They are not qualified to be leaders, koma kumakakamira kumakhala ku executive. And we know kuti some of you munawinira just because you had resources, komano otherwise spirit ya leadership mwa inuyo mulibemo. And this thing is the same ndi Achakwera. I for one loved Achakwera kwambiri, and I had all my confidence in him kuti he can do better and dziko li akhoza kulisintha kwambiri, and even chipani akhoza kuzisintha. Komano the way Achakwera has governed dzikoli komanso mmene ayendetsera chipani, to be honest, he has destroyed the structure of the party. Komanso one thing I've learned ya Achakwera, chinthu china ndichonena kuti samakumbukira anthu akachitira zabwino. Ndikunena izi because there are people amene anagwira ntchito kuthandizira chipani chija kuti chifike point yoti chitenge boma. Kuli anthu aini ake achipani, not aini ake as in kuti amene anachiyambisa chipani, koma people that are loyal to MCP, people that by blood they are MCP, amayuza ma resources awo facho chikonda chipani kuthandizira kuti chipanichi chilowe mboma, amene anaononga kalikonse kawo kuthandizira. Koma when Achakwera went into government, anthu onsewa wawa sanakumbukiridwe. Anataya anthuwa ndikumatenga anthu awo ochoka nawo ku chalichi, azinzawo amene anali azinzawo, and they were letting those people control the system ya dziko. Anthu oti si achipani, anthu oti they did nothing, anangobwera. Kuti iweyo upeze ntchito mboma, ndekuti ukhale kuti ndi wochoka kwa chili kumwendo. If you are not from that side, ndekuti sukhala pa mpando. And they use that word of kuti uyu si wathu komanso uyu ndowukira. Anthu aja amawukira because amamva kuwawa kuti they sacrificed for the party, koma ulo chipani kuwaganizira ulo kuwakumbukira aliko. Anthu akuvutika kunja kunoko. Anthu ambiri, they have suffered nthawi imene Achakwera anali mbomayo, yet chinali chipani cholamula. They were doing ma business awo MCP ili kunja kwa boma, amayenda bwinobwino and amathandizira ndalama zimenezozo ku chipani. Koma kulowa mboma ndikuwafinya anthu aja, ndikuvutika, ndikumapeza. kuti they are suffering, yet chipani chawo chili mboma and not even giving them opportunities. Even leroli kuti kukhale convention ku MCP, even Achakwera kuti akapikisane nawo, I don't think Achakwera akhoza kawina ngati presidential candidate ku MCP. Kuti anthu akavoteza chilungamo, they will not do that. And even nthawi yolembesa ku Lilongwe kuno, Central Region, kuti anthu ankakana kukalembesa, anthu amachita kukalembesa chifukwa chosinthanisana ndi soya pieces, amachita kuwapasa soya pieces. Anthu amakana kupita kukalembesa just because they had no confidence. And mmene anthu anavotera pano, it was a vote of no confidence chifukwa cha mmene zinthu zayendera. So zonena kuti executive nthawi zonse muzipanga impose maganizo anu on other people just because you want to cling to power, kumabisalira kumbuyo kwa Achakwera, izizi sizoona. You are killing the party. There are a lot of people amene akayankhula chilungamo mumatenga kuti ndiwukira, and enanso pano pa video iyi adana nayo just because I've said the truth. Koma executive, ndi inuyo anthu amene mwapha chipani ndipo mukupitirizabe kuononga chipani, and inuyo mothandizana ndi Achakwera, you have destroyed the structures of the party, zimene zitatitengere nthawi kuti chipani cha anthu achikonze kuti chibwerere mmene chinalili, which is not fair, because pali anthu ena ake chipani chamangochikonda. And amene muliso ma political traders oyambirira ndi inuyo anthu amene muli ku executive, because some of you are not even MCP. You came to MCP and you are surviving in MCP because muli ndi maudindo. Kungoti lero muchosedwe m'maudindo muchipani, mutuluka, mukalowa ku chipani kina. Yet kuli anthu amene olo patavuta patatani, they still stand with MCP. Panopa ali ku opposition komwe. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.